kedua, turnamen Nagato Cup 2 di saat ini akan saling berhadapan Ambon Naga versus Elang 05. Ambon Naga dengan susunan pemain Rio dengan nomor punggung 27, Mantek dengan nomor punggung 6, Fatlan dengan nomor punggung 10, Julio dengan nomor punggung 26, Muhammad nomor punggung 9, pemain cadangan Rehan dengan nomor punggung 11. Elang 05 dengan warna kostum biru, menurunkan pemain sebagai berikut: Olot nomor punggung 99, Sandro nomor punggung 9, Rey nomor punggung 18, Etil nomor punggung 13, Sandi nomor punggung 6, pemain cadangan Sarung dengan nomor punggung 19, dan Jonathan dengan nomor punggung 4. Wasit yang memimpin pertandingan, Bung Anton Sarikole, dibantu asisten wasit 1, Skia Romotora, asisten wasit 2, Bung Stevi Dias. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas. Terlalu tinggi. Seng ada yang dampingi dong. Seng ada manajer. Kan yang jadi ketua. Pas lima to, dia su maeng barang, dia seng boleh jadi manajer. Ana itu su maeng. Laju ya, paranggang-paranggang. Tuh. Wah, mana? Gawang sadiki basar to. Jauh. Seng, gawang di Gandari lebih tinggi. Lebih tinggi, lebih basar. Kalo tadi dapa gawang Gandari maso itu dia sut tadi. 1 meter lebih? Iya, dia tinggi. Sedada loh kalo dia badiri, kalo di Gandaria. Sedadanya. Tingginya sedada. Bage boleh. Pelanggaran. Itu yang kasi bola bajalang terus. Ih. Oh. Mampus. Gol pertama dari Ambon Naga. Dong pikir dia mau foto, barang kan tabuka skali. Tapi memang dia pandang mata, memang dia ada lihat celah antar kaki. Seng ada yang blok. Maksud lolo. Maksudnya bolanya langsung ke kiper tuh. Datang boleh, datang, jangan jauh. Iyo. Nah, bola malengket dia di kaki. Iya. Tuang. Wah, ngampung e. Ih, yang sadap. Maso, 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 maso. Tiang dua sana tuh. Iya, kas tabuka dulu. Ada. Apa? Bolong, bolong. Bunda langsung cetak dong baju nama-nama e. Kayaknya ini pemain latihan untuk seterusnya kapa nih? Tau kayaknya. Langsung cetak nama nih. Nah, kenapa su abis? Yang ini kan dong masih bagus. Iya. Kosong. Ya, buat talapas.